alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arakan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicibbar, 11 tarík Jun 2026. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór lokel maincór aros, Rohingyar mamala zoldi hól goríbor. Caina, India, Raciar modot Bormar militari. Insaniyotor hókkor dháit decór aros, Rohingya zulum Malaysiat bon goríbor. ASEANor zimmadaror toiyari, Bormar hátiyar dóijje dháille boithókot mocora goríbor. Turkey Bangladecór boithók, Rohingyare modot goríbor. Bormar militarir toiyari, Aikkaf cóorore kontrolot rakíbar elan. Rohingya refuji Bangladeci gura fuain ókkolor mana dabai ocúd goríbar aros. Aijjar hóboror húlasa. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refuji ókkolore nizor decót Bormar modde hefazoti intezam loine izzotor sáñte zoldi Rohingya ókkolore Arakan State or modde wafes dibolla buli Bangladec Cox's Bazar lokel zimmadaror torfóttun héndilla NGOs ókkol de UN ar de international dháik ókkolore Joint Response Plan buli hoi boithókot mocora goijjé de ibár modde dorhás goijjé de yíanor fúañti óra. Héndilla kessú lokel NGO ókkolor oriyó beca beci lokel zimmadaror torfóttun perecani zahér goijjé de yíanor fúañti óra. Ehónor thaimor modde Rohingya refuji hódiba 9 bosór hañsé foijjonto kemor bútore fori asé, ziín niki 12 lakor uore foijjonto e Rohingya refuji ókkolor mamalare zoldi hól gorí Bormar modde wafes dibolla de, Rohingya refuji ókkolore mumikka raconor yó barái zaibolla de, boro sáñtor mumikka hálot ibár modde beca beci Rohingya ókkol perecani loi mukabela gorá foribó de héndilla mamala yíanore sinta zahér goijjé de yíanor fúañti óra. Mumikka Rohingyar mamalare zoldi hól no gorí dóile Rohingyalla aró mumikka perecani de, ocánti de, zor boirar de, héndilla Rohingya ókkolottún insaniyotor modot loi beca beci gura fuain ókkolo perecani hálot loi mukabela gorá foré de, héndilla mamala yíanore zoldi hól goríbolla buli Bangladecór lokel zimmadar ókkole aziya aros goijjé. Yían óiye de Bangladec Cox's Bazar report. Myanmar Military Council or President Min Aung Hlaing or hókumotor torfóttun ehónor thaimor modde tinnán dec loina beca beci taallukot rakí ham gorí aiyér de, ér bútore mumikka cánti de héndilla azazi bonibálla de Bormattú lage de héndilla sis ókkol ham gorí ana faibolla buli goríbolla kucíc goríbo de, ér bútore Caina, Racia, India torfóttun mumikka Bormare modot gorér de yíanor fúañti óra. Caina de Racia loina aziya dinor modde yó boithókot mocora goijjé de ibár modde Bormar bútore cánti boni aibólla de militari loi de Caina de Racia loi ham horos goríbo de híbar modde business de héndilla kuduroti sis ókkol Bormar bútottún tulíbolla ar mumikka mamala project inor uore Caina de Racia torfóttun mumikka teler de gasor uore yó Bormare modot goríbo de yíanor fúañti óra. Mumikka Caina de India de Racia loi taallukot barái ham gorí zadde óile héndilla duniyar torfóttun Bormar militari kanuni hókumot mani no loileyó e tinnán dece taallukot gorédde óile Bormar militari lla beca beci mumikka hókumot tuáro bec ói zaibo de yíanor fúañti óra. E tinnán dece Bormar militari bol dedde óile Bormar decóttu lakkán beci sinta de ocántir mamala boni aiyér de héndilla yó dehá zar buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Myanmar Military Council de Mog Bormar genocide háiyona Arakan State or bútottún lamba thaim foijjonto Rohingyar fottikkán hókore loiyona, Rohingyare akérottú mari dóri genocide goríyona, nizor uore soledde zulumore bordac gorí nofari jan basaibálla buli Malaysia modde sahara roilde e Rohingya refugee ókkolore héndilla Rohingya de Malaysia decóttor bútore buza gollot ónor zoriya Rohingyar noiya mamala enzam diyona Rohingya ókkolore héndilla naforoti torika de hínsa torika loina Malaysia zobinottún nelai dibolla buli héndilla horotal de Rohingyar uore hóraf nozor loina target gorédde mamala inore zoldi bon goríbolla buli héndilla 70 gar uore foijjonto NGO de héndilla beca beci dec ókkolor de héndilla beca beci powerful insaniyotor hókkor dháittor hottún Malaysiar hókumotor de Malaysiare dorhás gorér Rohingyar uore soledde naforotir hínsare bon goríbolla de. Mumikka Rohingya hódiba hon torika loi genocide háiyona Bormar bútottún beca beci zulumor sáte doriya faraina Malaysiar zobinor mazé sahara loide e Rohingya ókkolore zulum edde naforoti goredde óile yián ekkán duniyair muúntu ekkán afsús edde ekkán perecani mamala de. Yiánor fúañtira Rohingyar uore ki ki óiye ki ki no yián duniyair historical talac gorí saádde óile Rohingyar dhíkka duniyair modde zulumor modde kiyó nái bóliyo. 70 góror uore foijjonto insaniyotor hókor dhaide beca beci decór torfóttun Malaysiar edde Malaysiar hókumotore aroz goijjé, mumkin Rohingyar uore soledde zulumore bon goríbolla de, Rohingyare insaniyotor nozor loi saibólla de modot goríbolla dorhás goijjé. Yián óilde Malaysiar report. ASEAN decór sodor Philippinor hókumotor President Marcosor torfóttun ASEANor zimmadar banai diya giyé de Mrs Lazaror torfóttun Bormar bútore soledde muckilor mamalare military loi hól gorónor duara Bormar bútore hátiyar dóijjore dhaikol loi Bormar asanor torikare mamalare hól gorí zaibolla kucíc gorí zaibar asé bóliyo ASEANor sodor Philippinor hókumotor foreign ministeror torfóttun elan goijjé de. Yiánor fúañtira hon dhail loi hátiyar dóijjore dhail loi mocuwara goríbo yián sáf gorí elan no goríleyo hátiyar dóijjore dhail loi mocuwara gorí mumkin cántir torof boni aibólla de Bormar siyasi mamalare hól goríbolla toiyari loibo buli hoi ASEANe elan goijjé de. Yiánor fúañtira Bormar militaryre ASEANor corot diyé de hé mutabek militarye ham no gorédde yiánor fúañtira decór bútore hátiyar dóijjore dhaikol loi mumkin cánti boni aibólla buli beggín loi mocuwara goríbo buliyo hoiyé. Ehónor thaimor modde Indonesia, Malaysia, Laos torfóttun Bormar rajdhani Naypyidaw modde sófor goijjé de íbar modde military chief Min Aung Hlaingore mumkin presidentor ASEANor boithókor modde uththó dibolla buli kucíc goríbo buliyo Malaysia de, Indonesia de, Laos de, héndilla aró Thailandor torfóttuno kucíc gorédde yián zana giyé. Yián óilde ASEAN in report. Turkey President Erdoganor hókumotor torfóttun Bangladesh Cox's Bazar refugee ókkol, Rohingya ókkol duk fadde ítarare mumkin modot goríbolla de dabai cúru ódde insaniyotor hókor uore modot goríbolla buli zibá Turkish Coordination and Cooperation Agency TIKAr dui nombor Vice President Doctor Ali de zibá Rohingya Refugee Repatriationor zimmadar RRC Muhammad Rahman loi mocuwara goijjé de. Yiánor fúañtira Rohingya refugee de kessú local Bangladeshi manúic ókkol noromor hálot de duk fadde ei Rohingya ókkolor de Bangladeshi manúic ókkolore modot goríbolla buli TIKAr dui nombor zimmadar torfóttun modot goríbolla de Turkiye hámica Rohingyar fúañti sáñt diyóna modot gorí zaibolla toiyarit loibo buliyo TIKAr dui nombor presidentor torfóttun elan goijjé de. Yiánor fúañtira mumkin aró beca beci e Rohingya ókkol duk fadde hítarar uore diyan diyóna zaibolla de Rohingya ókkolor uore beca beci modot gorón zoruri ar Rohingya hóde íba beci dukkór hálotor modde mukabela gorá foribó endilla yó asé buliyo hoiyé. Yián óilde Turkey report. Myanmar Arakan Stateor bútore 17 wán cóoror bútore tinnán cóor Bormar military hátor modde mazamazi hálotor modde asé de ínore wafes hári no zaibolla buli military torfóttun ehón beca beci military de fulic ókkol aniyóna thalai erer hána de, racon de, hátiyar de, héndilla ziniki Chokru Saitwe Meyong hóde doriya saidottun aza gorédde héndilla public ore guli mariyóna dórer ar manúic ókkolore aza goittó no dedde yiánor fúañtira. Ehónor thaimor modde Saitwe de Chokrur hálot beca beci hóraf ói zargói de yiánor fúañtira military ókkol beca beci aniyé ze ar saidor torfóttun public ókkolore nela gola goittó no der ar mumkin héndilla honókiye doriya saidottun zaibolla kucíc gorédde óile guli mariyóna gireftar gorédde yián zana giyé. Mumkin zinore uore military ye beca beci borosa goré ziniki Chokru de Meyong de Saitwe hóde zaga in mumkin military ttu hári zargói de óile military Arkanottu hámicalla uri zaiboi de yiánor fúañtira. Ze honó hálotor modde military torfóttun cóor in hári no zaibolla buli kucíc goríleyo ar saidor torfóttun Mog hátiyar dóijjore dhaiyar lagatar modde Saitwe de Chokrur modde hámla gorí de íbat beca beci military ókkol mara zar ar beca beci héndilla gáñthi ókkol hári zargói de yián zana giyé. Arakan State Saitwe de Chokrur hálot mumkin beca beci hóraf ói zaiboi de yiánor uore Saitwe modde asé de Rohingya ókkol beci dor de sintat asé buliyo perecanir sáte Arakan Times modde report goijjé. Yián óiye de Myanmar report. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee de héndilla kissú Bangladeci manúic ókkol yó, ziín niki maar gorbottún óiye de héndilla kissú gura fuain edde dhoóñr, ziín niki héndilla uñth sirar hálotor modé asé de héndilla fuain ókkol maa baf ókkole beca beci sinta goré, ferecani goré. Incállah onoráttu muúmikká sinta de ferecani ówa no foribó de héndilla hálotor modé mana free babe dabai ocúd gorí fare de héndilla torika uggúa neelai de híyanoré Arakan Times Media modé, ziín niki Chittagong, Bangladec, Agrabad Hospital doctor torfóttun hásor modé contact goríyona, ziín niki hás gorí Rohingya ókkolor fuain ókkol yó muúmikká mana dabai ocúd gorí faribó héndilla dhoóñr cóñço, ziín niki uñth sirar hálotor modé asé de ítararé operation goríyona muúmikká honó uggúa thiañ foicá sára de ar hítararé mana free babe dabai ocúd gorí zai faribó buli hoiyóre doctor torfóttun report goijjé de híyan zana giyé. Te Chittagong Agrabad hoó de hospital ziín niki onorá eçé photo modé dekódde, hé motafek muúmikká ar ze honó ki héndilla contact goríbolla, zugazug goríbolla saádde óile ottú duwá nombor diya giyé, nombor ín loi onorá contact goródde óile doctor ókkol loi onorá hotá hoi faribá, ar hítarar loi zugazug gorí faribá, hon zagat hoçé híyanoré onorá solasari gorí faribá. Doctor nam óilde uggúa nam héndilla ham goré de Faisal de Liu Arfat de yián zana giyé. Hás gorí añára Rohingya refugee lla yó mana free babe dabai ocúd gorí faribó, ziín niki héndilla uñth sirar hálotor modé photo dekódde héndilla hálotor modé asé, onoráttu muúmikká sinta ówa no foribó, onoráttu mana hísafe dabai ocúd goríbo. Din óiye de beinna héndilla 9 baze loi cúru gorí raitor 9 baze fán, din óiye de buidbar de bicíbbaror dormiyanor mazé de yián zana giyé. Yián óilde Bangladesh report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor soóya, foóñsoya, like, comment, share goróya, hóborolla intezar goróya, Arakan Times ore subscribe goróya, onorá beggúnore Arakan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.